Lord, we commit to you the time sa among pag-Sunday school. Salamat Ginoo nga papadayon namo ang pagtuon about sa qualifications sa pastors and even sa deacons, oh God. Bless us we continue. Give us the wisdom that we need through your Holy Spirit, oh God. And this we pray in Jesus' name. Amen. Okay, so if we are to run through that, palihog lang ko, ipakita lang dayon. Next slide na lang, palihog. Next slide lang. Okay, so next slide. Okay, so we have the first qualification. If we are to recall, based on ato nga gitawag nato og kaning verse, no? So a bishop or a pastor has this qualification. So first is he must be blameless, and next he must be the husband of one wife, and of course, he must be vigilant and sober, of good behavior, given to hospitality, up to teach, no? Being a pastor and teacher. So he's at the same time pastor and at the same time teacher. So not given to wine, and no striker, and not greedy of filthy lucre. So this is the part nga diin nag-enta last time sa ato nga Sunday school. So ato ning padayunon, so that is on the, so those are the first 10 qualifications. So actually there are some more ato i-discuss ang in details ang pipila ni ini first few sa next ani o ang uban ato na lang i-mention, no, as we go along. So the next is that a pastor must be patient. So, unsa man ning patient? Anong ang tawag gani sa naa sa hospital ka na bitang gi-admit nga na ay pasyente. O ngano man na. Gani a pasyente bisag pila pa na kaadlaw as long as gikinahanglan siya nga mo recuperate o para maayos siya while diha sa hospital, mao nang magpasinsya gyud siya. Nang kakoy kadugay ba? I remember that time na ato ko sa Mars during the COVID time, mga about 8 days, dugay-dugay gyud doon. Oh, so kinahanglan yung pasinsya, labi nagkadaadlaw kakita kag namatay diri, namatay didto sa imong tapad ug sa asa. So kinahanglan yung pasinsya. And in this case, even as a qualification sa pastor is he must be patient. Mapailubon. So kinahanglan siya nga mapailubon. So pastors and teachers are given para sa mature, para mo-mature ang usa ka Kristohanon or ang mga membro sa usa ka iglesia, mao nang kinahanglan nga pagpailob. So unsay giingon diri sa 1 Thessalonians 5:14, ingon siya diha, "Now we exhort you, brethren, warn them that are unruly, comfort the feeble-minded, support the weak, be patient toward all men." So, gihisgutan diha ang pagkapasensyoso. So, even sa being a pastor, so in qualifications, a pastor is to be patient toward all men. So, kumingkag all men, nag-include na ni sa mga luwas na o sa mga dili luwas. So, kinahanglan ang pagpasensya o pagkamapayalubon sa usa ka pastor, and that is one of his qualifications. That's why sa aning qualification according to Titus 1:7, nagpakita ni o nagpa-express sa giingon dihag sa last part siya, not Titus 1:7 sa along there ingon siya diha, for a bishop must be blameless as the word of God, not self-willed, not soon angry, not given to wine, no striker, not given to filthy lucre. Okay, so pakita nato diyan, not soon angry. Kung ang usa ka tawo nga masuko, di ba? Usually nawad-an naman siya pasensya, mao nang masuko na siya. So mao nang makita nato diha nga quality of niining mao nga gi-express aning not soon angry. No? So tungod kay dali masuko, meaning mapasensyahon ang mao nga pastor. So the Greek word actually sa patient is being translated gentleness. No, gentle. So meaning a pastor must be a true gentleman. So mao na itong makita. So ang pagka-harsh, pagka-arrogant sa usa ka tawo, murag di ni maoy suit, dili ni siya fitted, no, sa usa ka tawo nga labi na kung magpastor, kung siya
arrogante or harsh ang iyang nga pagdili sa mga katawhan. Okay, so that is it. So a pastor must be patient. And what more? A pastor also must not be a brawler. Unsa man ang brawler? Dili palaaway. Oh. Kita mo gunsa na mo og mga away na kaunsa ka no? Atong pastor ba? Kita ani mo bisag kinsa awayon bitaw. Murag lahi ang atong pagtanaw. So mao ni usa ka qualification sa pastor. He must not be a brawler. So according to that verse, so ang meaning ana is quarrelsome o quarrelsome palaaway. So a pastor is always looking for a fight. So di ginaangay siya will most certainly makakuha gid siya anak. Pero if he is not a brawler, so be it. Kay bisan pag masunog nagkalayo ang pikas o ang iyahang kaatubang, basta di lang palaaway ang pastor, mapalong ramang nga mao nga kalayo. So dapat ang usa ka pastor, iyang qualification is he must not be a brawler. Dili siya palaaway. And unsa pa gyud? Ang pastor sub according to 1 Timothy 3:3 gihapon, not covetous. Unsa man ning covetous? Do you remember the last of the 10 commandments nga gi-mention sa Exodus? Exodus 20, thou shalt not covet. Di ba? Thy neighbor's wives, thy neighbor's goods. So according even sa Colossians 3:5, makita nato unsa angay nga buhaton anong gitawag nato covetousness. Covetousness actually means dili kanang pagkamaibugon. No, sa mga butang ug unsa man diha sa iyahang isig katawo maibugon. So dapat ang usa ka pastor dili maibugon. So in Colossians 3:5 nagaingon siya, mortify therefore. Kanang moingon ta og mortify, it means we need to put to death. Patyon ba? Patyon. So unsa may patyon diha? Okay, though your members which are upon the earth, unsa man siya? Fornication, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, and covetousness. Then unsay tawag ani covetousness diri? Which is idolatry. So kaning covetousness ay idolatry ni siya. So dapat according to that verse, we need to put that to death, that covetousness thing, because it is idolatry. So kung idolatry sama ratang ang maraga simba nagdios-dios, no? Kung ginaana kung isa ka tawo covetous, and that's why a pastor must not be covetous. Okay, so instead, unsa may dapat niyang buhaton, instead para dili siya maibugon, dapat siya kontento sa iyahang kinabuhi. According to Hebrews 13:5, let your conversation be without covetousness. Unsa ning conversation diri? This is manner of life. Ang imong paggawi, ang imong gitawag nato og kanang pagkinabuhi. So let your conversation be without covetousness, but be content with such things as ye have. Oh, dapat makontento sa unsay na batunan. Dili mingon nga ibin sa di ba? La kanindot sa atong silingan nanaka na pong ref. Manguan po ta, mangutang tag-ref kay parang, alam na po yung misaka nga, unsa pa niya, unsa pa yung mga appliances. O ikaw po kay, marag na ibog mong kahalab, bisag unsa na lang, nangutang. So, pagkapilang bulan, ang ilan, nagpabili nilang ref, ang mga appliances, ang imuhan, nanganaog. No? Kay wala na bayre, gi-embargo. So, that is just a way of saying, para dili ta maibugon, dapat kontento ta sa unsay at atong nabatunan. After all, ingon si ang pulong sa Ginoo, for he hath said, I will never leave thee nor forsake thee. Kay di man taniya biyaan ug dili pagyud taniya pasagdan. Ubang joke sa ubang mga laki maingon man nga, ikaw day di gyud ka nako biyaan. Pero ako lang kang punan. Mahinaan na ba? Pero that's kidding aside. Pero ang giingon sa pulong sa Ginoo, we should be contented of what we have, because God promised that He will never leave us nor forsake us. And that this is one of the qualifications nga gi-mention diri for one to be a pastor in that office. He must not be covetous. Dili siya maibugon. Okay? Rather, he must be contented of what he had sa iyahang balay o sa iyahang posisyon o sa iyahang nabatunan. Okay, the next is in 1 Timothy 3:4,
makita nato that he must rule well his own house. Accordingly, it says, one that ruleth well his own house. Oh. So, meaning, isa sa mga basihanan sa or qualifications sa kapastor nga dapat siya nakabalo mo dala sa iya nga panimalay. So, makita nato nga diin sa ani nga qualification, makita nato nga how he rules his house and even his children. No? In that verse, makita nato that a pastor who ruleth well, mas maayo nga iyahan ang gibuhatan nga area as one of the qualifications. So, ang buot pasabot ani, he has to have a successful home. Wow, unsa man ipagtawag, unsa may pag-define natong successful home? Gitawag ba nig wala nay problema, wala nay challenges nga miabot sa panimalay? So, but accordingly, it should be one which is ordained to God's pattern. So, sa iyang panimalay, even sa kang Joshua, di ba? Mingon siya sa iyang, but as for me and my house, we will serve the Lord. No? Mo ni iyang kuan ni Joshua. So, and even sa atua or sa usa ka pastor, he must rule his family well, that he and his house must be serving the Lord. And even gi-mention gani diha sa mao nga verse, no? Sa 1 Timothy gapon. Okay, sa diha nga mao nga verse. Even sa verse 5, makita nato diha nga sa verse 4. Sa verse 4, ingon siya diha nga having his children in having his children in subjection with all gravity. Okay, so ang iyang mga anak must be in subjection, no? Nagarespetar sa iyat, be subjection to their parents, no? O sa iyang sa maong papa with all gravity. Kanang gravity meaning with all seriousness. Dili ba marag nagsugo ang amahan, murag wa lang pakabanaay sa anak, no? So murag so dapat with seriousness ang pag-response sa mga kabataan. Dayon makita po nato sa verse 5 ug how is it related in caring or ruling the church, no? So if a man know how to rule his own house, if a man know not, wala siya kabalo sa pag-rule, so ang pangutana nga dako, how shall he take care of the church of God? Di gani siya makadumala siyang kaugalingon nga panimalay nga pipila lang na ka membro, mga anak o pipila ka sa iyang panimalay, how much more og hinani na sa usa ka kongregasyon. So that's why a pastor must be one that ruleth well his own house. So dili dapat siya ang iyang mga anak, they must not be accused of riot or be unruly, according to Titus 1:6. Ingon siya diha, if any man be blameless, the husband of one wife, having faithful children. Unsa man nga mga children, badlungon, unsa mga anak, naguna-una og himog dili maayo, but rather having faithful, no? Mga kaanakan nga mga faithful nga diha sa pagpangalagad, wala giakusar of any parang mga unruly nga mga pagbuhat or mga ginabuhat. So, mauni ang iyang sa iyang mga anak. Not in the case of Eli, if you can remember sa Old Testament times, si Eli na siya mga anak, pero mga badlungon to yung anak. And even, i-mention gani dito sa Old Testament, nga din sa 1 Samuel chapter 2 verse 29, nga si Eli honored gi-honor niya iyang mga anak kaysa Ginoo. Iya manggipasaglan nga mao gabuhat nag mga di maayo diha sa templo, no? Nga sukwahi sa gusto sa Ginoo. He even not wa gani niya even gibadlong sa ila mga hiwi nga binuhatan nga di na mga moanha diha iyang abusahan sa iyang mga anak ang mga babae nga moadto didto sa templo, no? So that is the case of Eli, but for one to be one of the qualifications of a pastor, he must have children who are faithful, not being accused of riot or being unruly. Okay, so another one. Okay, ato ning paspasan gamay ha. A pastor must not be parang novice. Unsa man ni novice? Kanang dili bag-ong magtutuo.
Kay unay bagong pagtotoo, bago nang nasulwin, din himuon na, ay, nindot ni maong, kuan kay, talented ni, daghan ni gifts, ato ni himuon, pastor ditso. So, dili siya dapat. And in another case, bingon pagkag naayo sa kapastor nga batanon pa. Batanon pa ba? Uy, bataa pa ning pastor. Ay, marabag early 20s pa man. Pero sa iyang pagkakristohanon, taod-taod na po siya. Siguro dawat siya sa Ginoo sa iyang pagka-teenager. So, dugay-dugay na siya sa Ginoo. Mao ganing mingon siya diya sa 1 Timothy 4:12, let no man despise the youth. Kato mga pastor nga mga batanon pa, even though naana sila, dugay na sila sa Ginoo, dili sila mga bag-o, pero ang saan nga case, siya, dapat sila example sa mga magtutuo. Asaman, in words, sa ilang mga pulong, no? How they speak, how they converse. And even in conversation, unsa man in how they walk, no? In their manner of life, sa ilang lifestyle. So dapat sila example ana in charity, no? Sa pagka self-giving love, no? Iyang mahigugmao, no, sa pagpanghatag. Okay, then even in spirit, in faith, in purity, or being holy. So, mao na nga ang pastor dapat dili siya bag-ong magtotoo. So, kay nga naman, ang tendency ko na kung bago pa magtotoo, din imo nang gibutang sa posisyon, dito siya igon sa kaaway sa Proverbs chapter 16, verse 18, unsa man. Because pride might creep in sa iyang kinabuhi. Wow, bago pa ko, nahimo na kong pastor. And after all, makuha na that pride goeth before distraction. So, maunay dapat nga ang usa ka pastor, dili siya bag-ong magtutuo. After all, ang kongregasyon, iyaha man na nga i-consider sa church. Okay, then another one, he must be of good report according to 1 Timothy chapter 3 verse 7. So, good report. Adunay maayong dungog. So, ato lang ning paspasan gamay. Then sa next, good report siya. Then, not self-willed. Sa man not self-willed. So, a pastor must not be self-willed. Dili magbuot sa kaugalingon. Kana sa uban pa, gahiag ulo og bata, pagkagahian bag ulo ning bata, magbuot gyud bisag gibadlong na o manduan og mao ni buhaton, lahi ang buhaton. So he must not be self-willed. Okay? So which means he must be in subjection, dili sa iyang kaugalingon nga will, but in the will of God. So a man who is self-opinionated, self-serving, and self-loving cannot be a good pastor. If he is only looking at his own self-advantages, for his own self-benefits, so makuha na to nga dili na siya angayan nga himuon nga or qualified to be a pastor in the first place because he must not be self-willed. After all, according to Romans 12 verse 2, he must prove, unsa may angay nga i-prove, what is that good and acceptable and perfect will of God. That he may prove what is that good and acceptable and his self-will. Perfect self-will. Dili man. It's the perfect will of God. So that's why a pastor must not be self-willed. What? Unsa pa gyud diha? Accordingly, it says in Titus 1:8, he must be a lover of good men. So dapat siya mahigugmaon sa maayong mga tao. Dili kay iyahang pagdapigan to mga tao nga dili maayo ang gipangbuhat. Lahi man ang pero he must be a lover of good men, appreciating those being done which is good. Kaysa katong gi-appreciate tong mga buhat nga di maayo. Nanigarilyo man, okay man naman nigarilyo, ay lang papakita. Unsa ba? Or okay man ning mag-inom, ay lang paghubog. Unsa pa? So, but he must be a lover of good man. Sa mga tao nga maayo, mahigugmaon sa mga maayong mga tao. And another one, he must be, next ana is, he must be just. After all, our God is just. So, kung unsay dapat, he is just. Kung unsay dapat nga, hustisya, no? Hustisya. So unsay dapat nga ipa-prevail, maoy dapat nga kung dili labanan tong nakasala or unsa man, but he must be just, matarong,
no? Matarong siya. So, after all, our God is also just. And He must be holy, no? Holy, balaan. Ang atong Ginoo balaan, so it must be patterned sa atong Ginoo, and a pastor, for him to be qualified, he must also be holy. Balaan siya, nagalakaw in a life that is holy, no, of holiness. No. Okay, and there is the pastor must be temperate. Unsa man ning temperate? Diha pulong nga word temperature. O temperature na certain ko ano, but it has something to do with sa iyang kanabang naabay gikuan bag unsa may kalainan anang thermometer o thermostat, di ba? Ang thermometer measure man siya ang temperature para ani nga room. Kay bugnaw man ang temperature ani must be lower than 25 degrees Celsius ana. So that's a temperature sa gawas might be more than 27 degrees Celsius. That's a thermometer. Pero ka og thermostat mao nang kita ang aircon imong iset siya for that particular pagkabugnaw or pagkainit. Kay once nga bugnaw na ang palibot, kung iset nimo og 21, so naabot ng palibot og 21, so di na siya maubos pas 21. So thermostat, iyahang iset na daan. So in this case, unsa man ang pastor nato i-relate nato, he must be temperate, meaning mapugnanon. So dili kay mitaas ang ulo sa uban, sa kainit sa ulo sa uban, ang ihapon mitaas. So mura siya temperature, no? O unsa ba ang uban nga medyo ang temperature anay uban nga mga tao gusto mo adtos pagpakasala siya pod mo pagpakasala pod mo uban okay na uban na mo nako kay para di mo mahulog pero nahulog din tinuon pero may kag temperate at thermostat o giset na according sa Bible mga igsuon mao ni so ikaw kuan man imong ulo gainit man mao ni dapat natong buhaton so iset ang thermostat nga mao ni dapat nga buhaton. So, being temperate, mapugnanon ang pastor. So, sana ka qualification. And last but not the least is, he must be sound in doctrine. No? So, meaning ato naman mention last time po nga din, kung musaman, pag sa ihang preach, he might be offensive, but his preaching might be offensive, but he is not the one to be offensive because after all, he is basing his preaching diha sa pulong sa Ginoo. The doctrine, and it must be of sound doctrine, so usan ni sa qualification. So maayong pagtulunan ang gi-impart. So dili ang kinabuhi nga nagpabuyag, pero ang pulong sa Ginoo nga diin ang doctrine nga mao na silsil na sa iyang kaugalingon og na-impart diha sa uban. So paunay first part nato sa qualification. So pastor, no? Then duha man to ka offices unsa ganito ikaduha. So kung pastor pareha nag-bishop or elder. Ang ikaduha is deacon. So atong hisgutan ang qualifications of a deacon. So kung na-mention nato ang pipila up to letter V. So V, W, X, Y, Z. So mga 22 to actually, no? 22 to ka mga na-mention nato. So in this case, sa qualification sa deacon, na ay actually 5 kabuok nga ang i-mention sa Bible nga qualification sa deacon nga na-mention dito sa qualification of being a pastor. Next slide please. Makita nato nga diyon sa qualification sa deacon. So which is common sa pastor. O unsa man na. The first one, actually ato na ma-mention, ato lang siya nga i-run through diri. So mauna niha, likewise must the deacons be. O mauna ni ang mga qualifications sa deacons nga common sa pastor, meaning na mention po sa pastor. Ang usana is not given to much wine. No? So not given to wine, not given to much wine. What else? He must not be not greedy of filthy lucre. So you remember, we mentioned this one, not greedy of filthy lucre. Dayon, he must be blameless. Similar to that of a pastor. Then what else? He must be grave. Napatay na balik daw gamay, previous. So blameless, next please.
Blameless, dayon. Okay, that's it. So another common qualification with that of a pastor, qualification sa this deacon is, he must be a husband. Husband. Husbands man na, sir. Of course, kang i-mention niya, let the deacons, ala-alag deacons siya din, the husband. Daghan man i-mention nga deacon. So, let a deacon be a husband of one wife. So, similar to that of a pastor. He must be a husband of one wife. So, kung nag-pray man tag-deacon, so it is expected nga ang i-appoint diri or mapili nga deacon is katong na ay asawa na. No? So, katong mga young people, volunteer ko pagka-deacon. Mo man usa sa qualification. Mo na nga, he must be a husband of one wife. Another one is, common sa pastor, is he must be ruling their children and their own houses well. So, nakita ninyo nga nung related ni sa pika sa pastor, kay mao ni og sa kuan pa mga basics ni sa usa ka Kristohanon nga diha mag-avail sa ikagalingon or magpabutang diha sa mao nga office which is that of either a pastor or a deacon. So mao ni lima among sa the 22 nga qualifications sa pastor, so mao ni lima nga common sa that of the deacon and a pastor. So let's take a look at some more qualifications. We still have about 7 minutes. So, some more qualifications of a deacon. So, meaning, what naman na-mention as that of a pastor, but specifically for a deacon. Okay. The first one is, okay, in 1 Timothy 3:8. So, likewise, the deacons be grave. Unsa man ning grave? Dapat ang deacon grave, adili. So when we say grave, the word gravity actually it means pull of gravity. Kakuan mo pull of gravity sa physics? Kung minsan pull of gravity, so what goes up must come down because there is a pull of gravity. So in this case, it has something to do with being weighty, bugat, weighty. Okay. O meaning of being serious. So a deacon must be very serious about his ministry. So mauna kung mo appoint mo nga deacon or i-choose mo sa church nga deacon, so see to it or please take note nga diin you must be very serious even sa ministry. Kung saman sir ministry tanan na may mga specific nga mga ministries nga imuha nga pagahuptan, palanglitan sa ushering o sa mga kakaserious ana, butunga lang baka ganahan ug di ka ganahan di pug kamo anhi. Sa magkakaserious, pag paampuon ka, sikuan lang. Anak ba? So, it has to do with your seriousness about the ministry. And one more, a deacon must not be double-tongued. Unsa nang tang, dila. Unsa nang double, kaduha. So, unsa man yung double-tongue, duhay dila. Time pa, i-check daw ninyo, pila ka bukin yung dila. Isa ra man, no? Okay, isa ra. Usarag yun, okay, bisag natulog ka, isa gihapon imong dila, di ba? So, ang atong bot pasabot ani double tongue is, or duha og dila, ang bot pasabot is, kung musulti ka sa usa ka tao, mao ni about ani sikuan, mao ni. Then, paato na po ka sa pikas, ay mong gisulti, lahi na pod. Opposite ba, or dili similar sa imong gisulti sa pikas nga tao, about anak nga specific ka tao or sitwasyon. So, mao ni double tongue. So man si pastor, oy gilibak man ko lahi isulti dire. So lahi or deacon ba? So man tong deacon, oy mura magdemon. Di ba? Double tongue. So lahi sa man ang lahi-lahi istorya. May pagkamarites o maritos kay laki man. Okay, so that is what we mean by double tongue. So they cannot say one thing to one person or group and something else to another person or group. So dapat kung sa'yo magsulti diri, mao pag isulti sa pikas. So para isa makita nga isa ra gid imuhang dila, so to speak. Okay, one more. A deacon must have a pure conscience. Unsa man ang konsyensya? Kung kag pure conscience, nabay gitawag nato og guilty bang pastor kung pure ang iyang konsyensya? Guilty sa sala nga iyang ibuhat or ang deacon nga wala nakita o iyang konsyensya dili ma-pure kung naay mga sa iyang sulod nga di naay makapavoid or nakapag-guilty sa iyaha. So instead
for one to hold this kind of office, he must have a pure conscience. The mystery of the faith in a pure conscience. What else? So a deacon must be proved. Dapat nasulayan na. So and let this also first be proved. Then let them use the office of a deacon being found. Blameless. So he must be proved. So unsa man ipasabot, meaning that deacon must be tried and tested. Nasulayan na. So unsa man sa paagid, it can be taken in two ways. That a deacon must first serve a provisionary period to see how he fits the office. So pwede man serve mo in transition period, no? In that case. But the other one is, in other way is, that a deacon be chosen from among those who have already proved themselves to be faithful. Kani si brother so and so, kani mga faithful yun ni sila. So ato ni silang i-appoint, or ato ni silang i-choose to be some of the deacons diri sa church. Kay nasulayan naman sila. They are proven and tested. Katong isawa na, gitunulan lang bugnaw nga beer, wala ka pasar, ano ba, something like that. So he must be proved or proven. Okay, then a deacon must be of honest report. What if mayon nga, si brother nga diko na to, diko na ninyo, nga naman to nga nahulog sa tulay. Kung sa pa'y mga dili maayo nga report or dili sakto o tinuod nga report. So he must be of honest report. And another last two, a deacon must be full of the Holy Ghost or full of the Holy Spirit. Okay, according to Ephesians 5:18, if you can recall, it says, be filled with the Holy Spirit. It was a command, or it is a command. Be. So dapat kita tanan mga Kristohanon be filled with the Holy Spirit, and ang deacon dili exempted ani for it to be filled with the Holy Spirit. So actually being filled with the Holy Spirit is a daily nga process or panghitabo. So kada adlaw mga taog pagpuno sa balaan nga spirito, no? Okay, then what else? So not only being full of the Holy Spirit, but also a deacon must be full of wisdom. Sa mga challenges, so he must be full of wisdom. Unsa man ang iyang mga pulong nga mogawa sa iyang baba. Na ba ni kaalam? According to Colossians 3:16, ingon sa misingon giingon diha, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, no? Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. So let the word of Christ dwell in you. So if the word of Christ dwell in at deacon or us believers, so no doubt that what will reflect is that person or believer or deacon is full of wisdom. Amen? Okay, naapabata diha? So last few verses, as we conclude here, makita nato nga verse nga diin kani nga pag-offices, no? Kaning duha, whether a pastor or a deacon, no? So actually it is the privilege of serving as a deacon or as a pastor, no? So kay kung mag-serve ka as a deacon, na is something nga in reward. Unsa man gi-mention diri, nga specifically gi-mention sa 1 Timothy 3:13. Okay, so unsa man? So for they that have used the office of a deacon will purchase to themselves unsa daw? A good degree. Kung naata sa secular nga kuan unsa man unsa may eskwelahan? Degree of Bachelor of unsa may degree? Bachelor of Science in, Bachelor of Arts in. Di ba? For something that you can be proud of because na kay degree. But in this case, deacon will with this office gayang nga gikuptan will purchase to themselves a good degree. No? So it is not bad but rather good, and a great boldness in the faith. No? So a good degree, meaning we are serving as a faithful deacon, which is like that of Philip. No? So because of that, sa iyang
alagad from being a deacon, nahimo siyang evangelist, no? Having that good degree. He is being promoted. Okay, with great boldness, what does that mean? So great boldness in the faith, like the case of Stephen, which was stoned to death, where Saul was there as usa sa mga persecutors, no? So, like Stephen preached a sermon which had far-reaching repercussions. So dako ang kahimuan even sa kinabuhi ni Saul nga once being a persecutor, but after the martyrdom of Stephen, even si Paul nagpangalagad sa Ginoo. No? So boldness in the faith, even in soul winning, in having this faith nga makita sa uban. So with these two qualifications of that of a pastor and that of a deacon, may it be that the church will be, at least we are having this knowledge para makita po nato or atong mga apply labi na katong naay ma-appoint diri or nato nga mga deacons and even sa atong pastor o kinsang pastor nga gibutang di sa Ginoo. Amen. Okay, so with that, let's pray. Heavenly Father, thank you for your word and even for this lesson. May you bless each and every one as we continue. In Jesus' name, amen.